Simas ydych chi, dy'n gobeithio ydych chi'n sabryn iach, diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma dwi'n eisiau I ysgrifennu tudalen bach I arddangos sut I defnyddio y gwrthrych yn yr iaith JavaScript URL, chwilio parametre, neu yn Saesnig URLSearchParams. Mae'r hyn yn eithriadol yn defnyddiol os ydych chi'n eisiau I dod I hyd o'r parametre mewn bynwyd yn y cyfeiriad o'r tudalen yn y bar cyfeiriad yn y poriwr. Enghraifft, os ydych chi'n edrych yn y bar cyfeiriad yn y poriwr, mae gyda ni parameter emeg, ac wedyn yr archnod I gyfartalu, ac mae hyn yn cyfartalu i'r geiriau gwahanwyd gyda'r archnod atalnod. Felly mae gyda ni gyntaf y gar JS, ac wedyn HTML, ac wedyn CSS, ac mae'r rhain yn achosi y dudalen I arddangos y lluniau yn isod, sef yr iconau ar gyfer JS, HTML a'r CSS. Felly, mae'r dudalen hon yn defnyddio'r gwrthrych neu ffwythiant hwn yn Saesnig URLSearchParams neu URL chwilio parametre I gystrawn ni mewn bynad yn yr bar cyfeiriad yn yr poriwr ac wedyn allan o'r data hwn I greu yr tagiau ar gyfer yr lluniau berthnasol ac wedyn I arddangos nhw trwy'r iaith JavaScript imiwn i'r gwrthrychau yn y tagiau HTML. Felly dwi'n mynd I arddangos sut I gwneud hyn yn y fideo hwn. Yn gyntaf mae angen I ni I greu yr ffeil menygau.html ac wedyn dwi'n mynd I mewnbynnu yr ysgerbwd ar gyfer y dudalen fel hyn. Nawr, ar y ochr chwith mae gyda ni yr cwrtadiad ar gyfer yr dudalen newydd hon, sydd dim ond yn arddangos y neges Hello Byd yn y corff o'r dudalen ac wedyn mae'n effro y neges Hello Byd unwaith eto pan mae'r dudalen hon yn llwytho ar gyfer y cyntaf tro. Felly os ydyn nawr yn ychydig y ffeil ac nawr ar y ochr dde os ydyn yn mochleuo i'r ffeil hon ac wedyn pwyso ar y botwm doddiad. A dyna ni. Dyma'r dudalen oedd yn newydd wedi ei ysgrifennu dim yn nawr. Dudalen yn eithriadol yn syml. Felly ar y dudalen hon mae gyda ni parametre gyda'r anwolyn neu parameter emeg wedi ei benodyd I gynnwys yr llinell JS atalnod, HTML atalnod, CSS. Felly, ydyn yn gallu dod at hyd o'r data hwn trwy defnyddio'r gwrthrych imiwn yn y dudalen sydd yn galw yn Saesnig window, point location, point search, neu ffenestr, point tewiad, point chwiliad. Felly, nawr ydyn yn gallu effro cymwysiad o'r gwrthrych hwn i'r defnyddwr fel hyn trwy defnyddio'r ffwythiant effro fel hyn. Nawr os ydyn yn llantydyfru dudalen. A dyna ni, dyma'r rhanbarth o'r cyfeiriad ar gyfer y dudalen hon sydd yn dechrau gyda'r arwyddnod gofynod ac wedyn yr parameter mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr sef emeg wedyn yn cyfartalu i'r llinell JS atalnod HTML atalnod CSS. Felly nawr ydyn yn gwybod mae'r gwrthrych imiwn yn y dudalen yn y Saesnig window, point location, point search yn dychwelyd y llinell sydd yn rhanbarth o'r cyfeiriad ar gyfer y dudalen sydd y rhanbarth archwiliad tu ôl I ac yn gynnwys yr arwyddnod gofynod. Ond nawr ydyn yn gallu gofyn sut I amdrin â nhw, sut I dod o hyd o'r rhanbarthau union yn y fe yn fodd sydd yn defnyddiol i'r dablygwr. Felly, dyma ble ydyn yn defnyddio'r gwrthrych yn y Saesnig URLSearchParams neu URL chwilio parametre fel hyn. Nawr dwi'n yn gallu datganu y gwastadolyn fel fan yma gyda'r enw URLParams sydd yn derbyn yr allbaniad o'r gwrthrych
JavaScript, URLSearchParams yn Saesnig, ac mae'r hyn yn derbyn yr rhanbarth o'r cyfeiriad URL sydd yr archwiliad rhanbarth yn cynnwys yr arwyddnod gofynod ar y dechreuad. A wedyn, trwy'r amlywolyn neu gwasadolyn hyn, rydyn yn gallu galw ar ei rhywbeth fodd yn Saesnig get neu gyrchu i gyrchu y parametr neu amlywolyn yn y cyfeiriad gyda'r enw emeg fel hyn. Felly nawr os rydyn yn fel ac wedyn yn dadebio'r dudalen fel hyn, a dyma'r y gyntaf effrywad, hello, byd unwaith eto, a dyma'r ail effrywad sydd yn allbennu yr rhanbarth o'r cyfeiriad sydd yr llinell achwiliad ar ôl ac yn gynnwys yr arwyddnod gofynod, ac nawr rydyn yn allbennu yr gwerth am benodwyd i'r parametr emeg sydd yn cynnwys y llinell JS a talnod HTML a talnod XSS. Felly imiwn yn yr bar cyfeiriad o'r dudalen, rydyn yn gallu ychwanegu parametr eraill fel enghraifft rhywbeth fel uchder sydd yn cyfartalu i 1.234 ac wedyn rydyn yn gallu cydadodi yr arwyddnod ampersand arall fel hyn i ychwanegu parametr neu amlywolyn arall sef enghraifft efander sydd yn cyfartalu i enghraifft 21.3457 ac wedyn nawr os rydyn yn pwyso ar y botwm doddiad, mae'r unbeth yn digwydd, ac nawr ar y ochr chwith rydyn yn gallu ychwanegu yr effrywad ar gyfer yr parametr uchder ac hefyd yr effrywad ar gyfer yr parametr efander fel hyn. Felly nawr os rydyn yn fel ac yn dadeblu y dudalen, dyma'r y gyntaf effrywad. Mae'r ail nawr yn arddangos yr holl rhanbarth o'r archwiliad yn y cyfeiriad o'r dudalen yn dechrau gyda'r gofynod. Nawr dyma'r gwerth o'r parametr emeg, nawr dyma'r gwerth o'r parametr uchder, ac nawr dyma'r gwerth o'r parametr efander. Mae'r hyn yn eithriadol yn defnyddiol achos nawr os rydyn yn gallu creu tag yn y Saesnig div neu rhaniad fel hyn gyda'r hunaniaeth difylluniau fel hyn. Nawr rydyn yn gallu defnyddio y data rhoddwyd imiwn yn y cyfeiriad yn y parametre i benderfynu y cymwysiad imiwn yn yr rhaniad, enghraifft imiwn yn yr adran ar gyfer y sgript JavaScript rydyn yn gallu creu rhyw fath o'r amlywolyn fel hyn. Nawr fel hyn rydyn yn gallu creu yr gwasadolyn dillad emegs i derbyn y dillad o'r chrysau oddi wrth y gwasadolyn URLParams pan mae'n ein yn gyrchu y parametr emeg ac wedyn yn hollti union i chrysau y cymwysiad o'r parametr hwn ar y arwyddnod a talnod. Nawr os rydyn yn fel ac wedyn achos ar ochr chwith ar llinell 10 rydyn yn dolenni pob tŵp res yn y dillad hwn. Nawr os rydyn yn dadeblu y dudalen, dyma'r y gyntaf rhanbarth neu y gyntaf res yn y dillad, dyma'r yr ail ac wedyn dyma'r y trydydd. Nawr ar y ochr chwith rydyn yn gallu adeiladu y llinell i gynnwys yr cod HTML i mewnysod yn y rhaniad ar gyfer yr lluniau gyda'r hunaniaeth difylluniau fel hyn.
Nawr, o'r llinell 12 pan ydyn ni'n yn dolennu trwy'r dolenniad ar gyfer pob unrhyw yn y dillad REMX, ydyn ni'n yn adeiladu yr anwywolyn LEMX trwy'r gyda dodi yr tag yn y Saesnig image neu llun, sef EMX, gyda'r tarddiad, gyda'r llwybr fan ymar, sydd yn cynnwys yr gwerth union yn bob un rhes yn y dillad, ac wedyn ar ôl dolenniad yr hyn yn gallu am benodi yr llinell hwn union yn yr rhaniad gyda'r hunianiaeth diffylluniau. Felly nawr, os ydyn yn y hyper ffeil ac yn dadebyd tudalen fel hyn, a dyma'r gyntaf rhes, dyma'r ail, dyma'r trydydd, a dyma'r canlyniad o'r dolenniad trwy'r dillad, ac wedyn i ymbenodi yr cymwysiad o'r gwerthau yn y parametrau union i'r rhaniad ar y dudalen. Felly nawr, os dwi'n yn golygu y gwerthau yn y parametrau yn yr cyfeiriad o'r dudalen fel hyn, rydyn yn gallu newid y cymwysiad o dudalen fel hyn, neu hyn, ac ati. Nawr, ar ôl ambell mwy o'r newidiad, dyma'r dudalen teitl ar gyfer y fideo hwn. Felly os dwi'n yn echup y ffeil fel hyn, ac wedyn yn dadebio dudalen ar y ochr dde fel hyn, a dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darlgod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.